tangata birthday he ʻaho ni, kotoa hono fakaʻilo motu, ko nautolu ʻe fakalāngilangiʻi he ʻaho ni. Ko e ʻoku ʻi heni ʻa fānau ʻa Sela Vahekakala Nivila, ko e fefine lahi taha ia, ʻoku lave ʻi he Fale Ono. Fale Ono, ke ʻai fakataha heni, ke ʻalu atu ki muʻa. Ko e lahi taha ia ʻi he fānau ʻa Poasito Kalo, ko Sela Vahekakala Nivila, pea ko e fakalāngilangi ʻa e ʻaho ni, ko e tangata ko Fale Ono. Naʻe ʻi ai e kau tangata ʻe toko tolu ai. ʻA ia ko e hoko ia ʻi he tuʻa ʻo Ti, ko Moataʻana ko ʻene pekia, Sione Palakeni ko ʻene pekia, pea mo Sekaleki Kafoa Niu. Ko e taha ʻo e ʻaho ni, ko ʻene birthday ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi heni ha taha ʻi he fānau ʻa Tuʻifolau. ʻOku lave ʻi hena Sione Falefoʻou. Sione Falefoʻou, mālō. Sione Falefoʻou, toki tau mai pē ʻaneuhu mei ʻAositelēlia. ʻI hena taha fānau ʻa Kimipeli. Vilivili, ʻoku nau fatongia ʻi hena Vilivili ʻaho. kimoutolu. Fakamolemole Setuata Taniela Fuaʻau, kātaki fakamolemole ʻo meʻa mai. ʻOku ʻi ai ha ʻilamutu ʻo Kafua ʻoku kei toe ʻene tukuafe? Simione. Kuiena Sini. Mou laka ke vave pale ha mo mai mei Hofoa. ʻa e taʻeʻauha. Tuku ke ʻoʻona ʻa e langi, kolōlia ʻo e kuonga. Pea taʻengata. Tapu ki he fānau makapuna houʻeiki. Tapu ki he Mafi Songaiso ko Tāufaʻāhau, Mafi Sonasi, kae ʻumaʻā matāpule. Tapu ki he tangata ʻoku ʻaʻana e ʻaho fakakoloa ko eni, Lelei Kafuaniu. Pea mo e ʻaho ʻo e fakafetaʻi, mo e ʻaho ʻo e tuku kolōlia. He ʻaho siʻa moʻui, ʻoku fakakoloa koe ʻOtua, he ʻaho siʻa ʻa e taʻu ʻe 80. Fakatapu kia Faifekau Toketā Poasi Lausiniu. Kae ʻumaʻā Faifekau, kae ʻumaʻā foha. Ne ʻi heni he ʻaho ni, ke fakakakato e ouau fakafetaʻi ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Fakatapu kia Stanley Liu. Lava mai ke fakakakato e ʻaho ni. Fakatapu kia Peteli ʻAke, kau taki lotu, kimoutolu kotoa pē, kau fakaʻuluʻulu ʻa Tonga, fakaʻuluʻulu ʻa Tonga, ʻoku tau kau fakataha he malumalu ko eni. Fakatapu ki he kau fakalakalaka, kau fakaʻilo, pea mo e fakafofonga pē ia ʻo e fahu ʻo e ʻaho, he kātoanga ʻo e maʻalali fakafetaʻi ʻo e ʻaho. Pea ʻoku ou fakatapu atu kia Nancy, ko e uaifi, kae ʻumaʻā e fānau mo e fanga mokopuna. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē kāinga mo e fāmili, ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ni, ʻatā mo e faingamālie ko eni ke u talitali lelei, mo talitali fiefia, mo fakafetaʻi ki he ʻOtua, mo mou fie afe mai. Ke kau fakataha mo mautolu e fānau, ke fakafetaʻi ʻo e ʻaho. Naʻe tuku loto pē, ke mau loto ai fiefia mo e houngaʻia. He ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo fakakoloa e tamai ko ē. Pea neongo ʻa e masivesiva ʻo e kiʻi loto fale, ka naʻa mau fakaʻamu pē ʻe lava e kiʻi haka ʻo e ʻaho ni, ka neongo ʻene hamumu. Kae fakaafe atu ke mou meʻa mai, ke tau kau muʻa he fakafetaʻi, ke tau kau muʻa he fakamālō, ke tau kau muʻa he tuku kolōlia ki he ʻOtua. ʻA e fuʻu taʻu lahi ʻoku fakakoloa ki heʻetau tamai, hangē ko ia ʻoku tau kamata he ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou fiefia mo talitali lelei kimoutolu, mou meʻa mai he ʻaho ni. Faingamālie ko eni, fakamolemole ko e kole ki he Faifekau Toketā Poasi Lausiniu, ke ne meʻa mai ʻo fai ʻetau lotu mo e fakafetaʻi ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni, aʻusia ʻe he tamai ko eni ʻa e taʻu 80. Poasi Lausiniu, ne fai atu e ʻapiako ʻa e ʻofisi, pea ko e Puleako. Naʻa te lele mai pē ʻo talanoa mo e tangata ʻo e ʻaho. Pea ʻeke ange ki ai e lēsoni ʻoku manako ki ai. Pea ko e lēsoni pē ia ʻe fai atu ai ʻa e fakalotolahi ʻo e ʻaho. ʻOsi meʻa pē he taha kotoa pē, ko e tamai ko eni, ko e tamai ia ʻoku lava ʻo lea. Pea ko e tuʻu ʻi he ʻaho ko eni, ko e fakafofonga atu pē ʻa e leʻo ʻo e tamai ko eni. ʻOku ou loto pē ke lau atu pē ʻa e lēsoni ʻoku manako ki ai ʻa Kafoa, ko e Saame ko eni. Pehē hono fakalea: Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi toafa laumokamoka. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakalaka. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻeku ʻalu ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke panilolo hoku ʻulu, ʻoku fou fakahuohua ʻa e kuikui. Tā ʻe toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikua. Ko e Saame manako ʻo e ʻaho ni, pea mo hono fekau kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku tokanga e Saame 23, pea nofo pē ʻa e fakakaukau ʻi he ngāue ʻoku fai mai ʻe Sīsū Kalaisi ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. Ko e Saame ʻo e ʻaho ni ʻoku fakamatalaʻi ʻe Tēvita ʻo kapau te tau muimui kia Sīsū Kalaisi, pea falala kiate ia ʻi he meʻa kotoa pē, te ne toki fakakakato, te ne toki fakafeau ʻa ʻetau ngaahi fiemaʻu ʻo tatau ai pē pe ko e hā e tūkunga ʻo e moʻui. Ko e Saame mahuʻinga eni kiate koe pea mo au he ʻaho ni. Ko ʻetau nofo ʻi he malumalu ʻo e fale ni, pea aʻu pē kiate kinautolu ʻoku mamata mai ʻi he ope. Ko e Saame eni ʻoku mahuʻinga ke tau ako maʻuloto. Ko e fehuʻi ʻoku ou fai, ko e hā e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke ke ako maʻuloto, pea u ako maʻuloto ʻa e Saame ko eni? Ko e Saame ʻoku lau maʻuiʻui. Ko e Saame ʻoku malava ke ke kai mei ai. Ko e Saame ʻoku malava ke ke inu mei ai. Ko e Saame 23, ʻoku feʻunga ʻānoa pē ia mo e ngaahi haʻahaʻa ʻo e moʻui. Talamai he Saame, ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻI hoʻo lau ʻa e Saame 23, ʻoku nofo pē fakakaukau ʻi he moʻui fakafoʻituitui. ʻOku ʻikai ngāueʻaki he Saame ia ha lea fakatokolahi ʻo hangē Hangē ko e kimoutolu, ko e kitautolu, mo e kātoakātoa. Ka ʻoku ngāueʻaki pē he Saame, ko hoku, ko au, ko ia, ko koe, te u. Ko e fehuʻi hono ua. Ko e hā e meʻa ʻoku hanga he Saame ʻo taki ki ai ʻetau tokanga? Mahuʻinga ke tau fiekaia, ke tau hohoi, ke aʻusia ʻa e lelei, pea mo e tāpuaki ʻo e feohi pea mo e ʻOtua. Ko ʻetau fakamoʻoni fakafoʻituitui ʻi he ngaahi aʻusia ʻo e lelei ʻo e feohi pea mo e ʻOtua. ʻI he veesi 1 ki he veesi 3, pehē ai ʻe Tēvita, ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Pehē ʻe Tēvita, ko e ʻOtua tokotaha pē. Ko ia pē hoku tauhi. Ko e ʻOtua ko Sihova ia. Ko e ʻOtua pē ia naʻa ne fai ʻa e kovinānite mo ʻIsileli. Pea ko e mālie ʻo e Saame manako ʻo e tokotaha ʻoku tau fakatahataha ai ʻi he efiafi ni. He ʻoku hā mahino ʻi he Saame ʻa e ngaahi huafa ʻo Sihova ʻi he fakakaukau fakafuakava motuʻa. Tala he Saame, ko hoku tauhi ʻa Sihova. Ko Sihova Siaila. Ko Tokonaki pē ʻe Sihova. ʻOku ne taki au ʻi he ngaahi vai fakanonga. Ko Sihova, ko e melinoʻanga, pe ko Sihova Sālome. ʻOku ne fakafoki hoku laumālie, ko Sihova Lohe, ko Sihova Faitoʻo pē. ʻOku ne taki au ʻi he hala ʻo e māʻoniʻoni, ko Sihova Sitikenu ia. Ko e ʻOtua ʻo hotau māʻoniʻoni. ʻI hoku ʻao, ʻoku ne teuteu ha tēpile. ʻO aʻu pē ki hoku ngaahi fili, ʻoku nau sio mai pē, ko Sihova Nisi. ʻIlonga ha sipi ʻoku ne siofia ʻa e tauhi, ʻoku ne sio ʻo ʻilo, ʻoku ʻikai ha toe maluʻanga, ko Sihova tokotaha. ʻOku ʻikai ha toe taha te ne tauhi ia, ʻo hangē ko ia ʻoku tau fakamoʻoni ki ai he ʻaho ko eni. ʻA e 81, ʻa e tauhi ʻa Sihova, ʻoku fai maʻa Sitaleki Kafoa Lausiʻi. Tā ʻe toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova, ʻe fai pē ʻo lauikuonga. Ko e mālie ʻo e Saame manako ʻo Sitaleki, ko e tauhi sipi tokotaha pē. Ko Sihova tokotaha pē naʻe tuʻunga ai ʻene toe aʻusia ʻa e ʻaho ni. ʻOku mālie pē ʻi hono fehuʻia ʻe he tangata faʻu Saame ʻi he Saame 121. ʻOku haʻu mei fē hoku tokoni? Pea toe tali pē he faʻu Saame ia, ko hoku tokoni ʻoku meia Sihova. Ko Sihova ai pē ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo māmani. Ko e tauhi ʻa Sihova ʻoku tau mātā ai ʻi he ʻaho ni. Ko e tauhi ʻa Sihova ʻoku ʻikai te ne tuku ho vaʻe ke ngāue. Ko e tauhi ʻa Sihova ʻoku ʻikai te ne mohe, ʻoku ʻikai te ne tule, ʻoku ʻikai te ne tokoto ke mohe. Ko e fakamahino mai pē he tangata faʻu Saame, ko Sihova pē ko e tauhi ʻoku. Pea ʻoku ne ʻafio ʻo toʻomataʻu ʻo fakamalumalu ke maluʻi koe. Pea ʻikai taaʻi koe he laʻā, ko e māhina. māhina ʻi he pō. Ko e mālie e tauhi ʻa Sihova. ʻOku ne tauhi kitautolu mei he kovi kotoa pē. ʻOku ne tauhi ho laumālie. ʻOku ne tauhi ho ngaahi fele mo fafo. ʻIo, ʻe tauhi pē Sihova mei he taimi ni ʻo lauikuonga. Talamai pē ʻe he faʻu Saame, ʻoku fonu mahuohua e muipui. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku taʻimālie pē ʻi he ʻofa pea mo e tauhi ʻa Sihova. ʻOku ʻikai ha taimi ʻe tuʻu te ma mohu ai ʻa e tauhi ʻa Sihova. Ka ko e tukupā ia ʻa e tangata faʻu Saame ʻi he ʻaho ko eni, te u nofo pē ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui, ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Ko e ʻaho ni, fakamanatu mai ʻe Sitaleki Kafoa Niu he ʻaho ni, ko hono tauhi ko Sihova pē. Pea ʻoku ne fiemaʻu ʻi he taha kotoa pē ʻoku tau ʻi heni ʻi he ʻaho ni, ke tau ʻilo, pea mou meaʻi, ko hotau tauhi ko Sihova pē. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Faingamālie ko eni ʻe fai e lotu ʻa e tokotaha birthday, pea ʻoku ou kole pē ki hoku tehina ke ne meʻa ki lava mai ke mau fai e lotu ʻo e tokotaha birthday. Ke tau lotu. Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona, mau fakafetaʻi kiate koe, ko e ʻOtua koe, ko e ʻOtua ʻoku tauhi. Mau fakafetaʻi ʻEiki ko e faithfulness of the Lord. Ko e ʻaho ni ʻEiki ʻoku mau celebrate the goodness, the love, the kindness, the protection. Mau fakafetaʻi ʻEiki ko e ʻuhinga ko e tauhi ʻa e ʻAfiona kuo fai ki he tamai ko eni. We share the testimony today, Lord. We experience the power of you, Lord. Pea mau fakafetaʻi lahi kiate koe ʻEiki. Ko e ʻaho eni ia ke hiki ho huafa. Ko e ʻaho eni ia ke fakalāngilangiʻi pē koe. Ko e ʻaho eni ia ʻEiki ke mau hiki mavava, mau hiki tuē. Ke mau hiva ʻaki ʻa e lāngilangi pea mo e kolōlia kotoa pē kuo ke fakaʻinasi ʻaki e tamai ko eni. Lord, we thank you. We invite your presence, your glory to fall in this place right now. Mau lotu hoʻo tāpuaki ʻia Kafoa ʻEiki. ʻOsi ʻene taʻu lahi. Fai manavaʻofa pē ʻAfiona. Tauhi pē ʻAfiona. Kuo ke fakamanatu kimautolu he Saame 23. ʻEiki, ʻoku ʻikai ke mau kumi ki he vai. ʻOku ʻikai ke mau kumi ki he toafa laumukamuka. Ka ʻoku ke tataki kimautolu ʻEiki. Folofola ia ʻe hono ʻEiki. Kuo fakamanatu mai kimautolu he tamai ko eni. Ko koe Sīsū, ʻoku ke tataki kimautolu ke mau moʻui ʻiate koe tokotaha. Mau lotu ʻEiki ke tāpuaki ʻAfiona ʻia Kafoa. Hifo Laumālie Māʻoniʻoni ʻAfiona. Nofoʻia ʻene moʻui ʻEiki. Tāpuaki tuku ai ke ne hoko ko e tāpuaki ʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku ne ʻi ai. Ko ʻemau lotu ia kiate koe ʻEiki. That everyone in this place, in this moment, that present here, Lord, they will experience the power, the goodness, the glory, the faithfulness, the love of the Lord through this Father. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki. Ke tāpuakiʻi Maaka Foa mei he ʻaho ni ʻo aʻu ki he ngaahi taʻu ʻEiki. Pea tuku ʻEiki ke ne kei ofi ai pē kiate koe. Pea tuku ʻEiki ke ne kei ʻiloʻi ai pē ko hono tauhi ʻa Sihova, heʻikai te ne masiva. ʻOʻou ʻa e lāngilangi pea mo e kolōlia kotoa pē. Let your name, let your name be glorified, ʻEiki. ʻEiki, we love you. We love you. ʻI he huafa ʻo Sīsū. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku hangē ha moana ʻoku loloto, pea ʻoku ngalo hifo ki ai ʻa e ngaahi aʻia, pea ʻoku ʻufiʻufi e ngaahi kolo. Fakafetaʻi ʻe Tauhi. Ko e tauhi ʻa e ʻAfiona ʻoku maʻu ʻi he ʻaho ni. Ko e tauhi ʻa e ʻAfiona ʻoku fakaofo. He ʻoku ʻikai ngata pē ʻi he tauhi fakasino, ka ʻoku ke toe tauhi fakalaumālie kimautolu. Pea naʻa ke foaki mai pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke hoko mai ki he māmani ko eni, ʻo ngaohi ʻa e māmani ko eni ke nau moʻui fakahēvani, ke nau lea fakahēvani, ke nau fakakaukau fakahēvani. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻaho ko eni. Ko ʻemau nofo hifo ʻe ʻOtua ʻo vakai naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ngāue taau, pea fakafeangai ʻe taau mo e finangalo ʻa e ʻAfiona. Ka naʻa ke ʻofa mai ʻaki pē, ʻo fakahā ʻo foaki ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke ne pekia ʻi he kolosi, pea ʻomi pē ʻa e talaʻofa maʻamautolu. ʻIlonga ʻa ia ʻe tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻE ʻOtua, ko e ʻaho ni ē, pea mo e koloa folofola ʻoku manako ki ai ʻa e tamaioʻeiki, naʻa ke ui pea ke meʻangāueʻaki, pea ʻoku hoko ia ko e tā sīpinga ki he fononga. Mau fakafetaʻi ʻaki ʻi he tauhi kuo ke fai maʻa e fononga. Mau lotu ʻe ʻOtua, ʻo hapai ʻaki e moʻui ki hoʻo ʻAfiona. Fai mai mei langi na hono fakakaukaua. Fai mai mei langi na hono faitāpuekina. ʻE tuku ke mau hoko kotoa pē ko e kakai ke lāngilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona ʻi he fua fatongia. Mau lotu ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko e toenga ʻo e ngāue ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku mau tekaki ki hoʻo ʻAfiona, ʻi he kei lāngilangiʻia. Mau fai ʻa e kole ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. Taʻokete ʻOkafoa, Sione Solake Lausiniu, ʻo Foha eni. ʻA ia ko e fua lahi eni ʻa e toketā. Lotu pē atu ki he ʻAfio Tapu ʻi Fisi, mo fai atu pē ai. Pea ko e foha fika ua, ko e faifekau mo ia, ka ko e ngāue fakafaifekau ia ʻi Taiwan. ʻEne toki lava mai pē ʻe fakakakato e fakameʻa ʻo e ʻaho. Pea ko hona tehina, ko e faifekau mo ia, ko e faiako, pea mo e faiifi ʻa e Kolisi ko Tupou, ko e tehina ia ʻo e faifekau. Latu mai Stephen, fakamolemole. President, President, fakamolemole. Sai, kau fakamālō lahi ki he ongo faifekau ki he fakakakato e fatongia faiako. Ko e lava ʻetau lotu ʻetau faiako. Pea te tau hoko ki he ouau ʻo e keke. ʻIkai ke tau hoko ki he ouau ʻo e keke, ʻoku ou fakamanatu atu ʻa e faʻē ʻa Vini, pea mo e fale. ʻOku tapu ʻaupito e ifi ʻi he fale ni, pea mo Tuʻa. Ke ka paka, ʻo ke kei, ka tato lava ke kei ʻi he hala ʻo e ʻo e fale ka paka. Pea tapu ʻaupito ʻo ka ʻo e. ʻIkai ke ʻana ʻe fakamolemole. Tapu ʻaupito ia. Kai a meʻa ʻe ʻalu ʻi he ʻaho, ko e ngaahi matapā ko ē ʻoku lava mai ai, ko e ʻata e ngaahi matapā, kātaki, ko e mau, ko e tuku ala ka me, ko e tuku māmā ʻi he ʻaho. Ko e mai ko e ʻalu, ko e mai, ko e mai, ko e lava ia, ko e tau kau ʻi he fale. Tapu ki he ʻAfio ʻa e Tolu Taha ʻi he ʻOtua, ʻa ia ʻoku tau tui ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea tuku ki muʻa ki he tala fakamonū kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Pea hili ko ia ʻoku sino mau fakaʻilo mai ʻe MC ka tama mo ua faingamālie. Ke fakahoko mai ʻa e fakatuʻu. I told you, wait for me. DJ, can you hit me? Okay. Thank you, dear. Yeah! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Happy Mālō, ko e keke hono ua, ʻoku fiefia pē ke foaki mai. Tafasi! Mau ʻilo pē ʻi valu homau tuʻunga. Ko e mehikitanga, ko e mokopuna, ko e mehikitanga ʻo homau tamai. Ka naʻa ke loto māʻulalo pē ke ke lava mai ʻo fai fatongia. Ko e ʻofa, Sai, mālō, fakamālō atu. Lava lelei e pule birthday, lava lelei ka meke ke, fakamālō atu. ʻE lava e ua ui. Ni mine na, ko le ke ka mau ne tokoni. Ia, lolotonga e ka mau ne tokoni, ʻe vai. Ko e ngaahi lea ko ia, ko e fakafofonga pē ngaahi tuʻunga fale, ʻe he tamai, ʻe ko e faʻē, ʻa e tangata birthday ko e ʻaho ni. Ia, ke mo māfana ia tā pē, kae loto mai ia, ʻe hoko atu pē pē ko e ngaahi. Ko e mei ke ʻaho ni. Ko e fānau pē, fakamokopuna. Kau ke pē mo e ngaahi taumuʻa, fakahoko mai. ʻOku ua ʻetau DJ ʻi he ʻaho ni. Ko e fēfē DJ pē pē, ʻave ka ua tā pē. Lotu ʻetau meʻatokoni, fakamolemole. Kole kia Alan Walker, Niu ke fakamolemole. Mai, ʻetau meʻa. Mālō. Mālō e maʻu faingamālie, kole ke fina ke, ʻi tuʻa e vahe ʻetau lēsisita, kainanga ʻo e ʻEiki, kau kamata atu, ʻa e meʻakai ʻo e ʻEiki, ʻa e fiefia lava. fakaleveleva pē hoʻo pule, pea mo hoʻo tauhi, ʻo kei langilangiʻia pē ho huafa. Ko ia ʻoku mau fakamoʻoni ai hoʻo ʻofa ko eni, fakataha pea mo punake, mau kei moʻui mo femamataʻaki, fakafetaʻi homau moʻui, ko e mai fakalangi. Kotoa mau lave māfana ʻo e ʻaho. Ka ʻoku ou fakamoʻoni ki ai, Peni, kae ʻumaʻā siʻi fanga tehina, Peke Kalo, fanga tehina, mo fanga mokopuna, ʻo teu ai ʻa e meʻatokoni ko eni. ʻI he tāpuaki ʻa e ʻAfiona, ʻo nau mātā tonu ʻa e tauhi ʻa e ʻAfiona. ʻI he ʻaho ko eni ʻOtua. Ko e moʻoni moʻoni taumaiā ko ha fononga naʻe faingofua, naʻe fai mei ai ʻa e fou. Ka naʻe fou e faingataʻa, naʻe hake ai e peau, ka naʻe fai pē ʻa e tāliu, mo liusia ki taulanga ē, ko e ʻaho ni, ko e fakatūʻuta moʻui, ʻa hoʻo tamaioʻeiki, ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e fakafetaʻi ʻa e fāmili ko eni, ko e ʻi hotau lelei ē, ʻia toko eni ko nau teu, ko e ʻi ko e fakalaulaulangi ʻo e ʻaho, ka ʻilo ai ʻaho ē, ʻilo ai pea mo e kau fakalaulaulangi ʻo e ʻaho, fakataha pea mo e tamasiʻi teuteu ʻo e ʻaho eni, fakataha pea mo kinautolu ʻOtua, tāpuaki mai ʻa e toko pai, ko e ʻi ko e ngaahi fatongia ʻo e ngaahi, mai ki tuʻa nei, Sīsū Kalaisi, ko e ʻaho. Nalome. Nalome.